Bach o siocled, fel Lisa. Lot o siocled. Yr fondants, yr pethach na sydd wedi cael ei wneud yn enwog ar rhaglen dyledu arall, lle maen nhw fod i llifo yn y canol, ond yn ymal iawn dyn nhw ddim. Felly, pob lwc i fi. Reit, oce. So i ddechrau gyda 4 wy, a na i dorri'r un diwetha mewn fan hyn, lle chi gweld ansawdd y wyau yna, yr free range. Chi'n gallu gweld pa mor oren mae e. Na ffamau werth prynu. Yn enwedig i rhywle rhyw ddys lle ti'n defnyddio lot o wyau, achos ti yn cael yr lliw. Mae'n felyn yn diwedd. A mewn at hwnna, yr siwgr man, ond cyn bod ni'n troi hwnna ymlaen, mae gyda fi menyn fan hyn wedi toddi 175 gram, a dwi'n mynd i ychwanegu 175 gram o chocolate tywyll. I doddi yr un faint. Fe sy'n gyfleus yn bwyty'r eseit yma, 175, mewn un farin cyfan 100 gram. A wedyn, mae fe bron y bod yn un cyfan arall, ond mae yna un stripyn bach sbar. O, na neis. 175. Ie, na ti. Eisiau bach i ti. A wedyn... Ti'n cael un bloc, ti'n cael y 3. A fi gael y fanna, ni'n eisiau bod farus. So, ni wedi dorri yr chocolate mewn i fyna. Llwch chi'n neud yn y microdon os chi moyn. Llwch chi'n neud mewn ban Marie, sef bowlen dros dŵr sy'n berwedig. Mae'n i fi droi hwnna i ti. Os ti moyn, jyst i gadw llygad bach arno fe. Dyle'r chocolate neu doddi'n weddol gyflym. A wedyn mae'r siwgr gyda ni fan hyn, siwgr eiraidd caster oedd gyda fi fan hyn, yn cael ei droi mewn i'r wyau. A ni moyn rhoi eitha troiad iddo fe, bod y siwgr yn diflannu mewn i'r wyau. Mae hwnna'n arfer crunch wedyn yn y diwedd. Bod yn fwy hyddenog. Yn gwmws, ie. So mae hwnna yn cael ei rownd a rownd. A nawr, jyst i gael dangos i chi, tra bod hwnna'n toddi. Bron yn neud, ydy we? Mae gyda fi rhai dwi wedi wneud yn barod fyna. Y cyfrinach yw 12 munud. Tynwch y mas ar ôl 12 munud. Medde hi, can fi just checo beth sydd yn fan hyn. Mae gyda fi un yn y ffwrn, un newydd dod mas. Wedi wneud? Yndi. Briliant. Eisiau llwy a dolen hirach yna ti. Ie, nes i'r un bore yma, a oherwydd bod fi wedi gellu nhw 12 munud yn y ffwrn, bod nhw wedi oeri, dyle'r canol dal i fod yn amrwd, yna beth yw e, ac wedyn, ac felly'n llifo. Reit, so mewn ar chocolate nawr ten i'r wyau a'r Broblem yw dy hwn, falle, Lisa. Ti'n gwybod bod ti'n torri mewn iddo fe os ti wedi llwyddo? Yn gwmws, a dyna pham mae nifer o bobl yn ffeili. Yn y pen draw, dos na ddim ots. Mae'n flasus beth bynnag. Hefyd, os ych chi'n cael farn i droi nhw mas, mae gyda fi 2 wedi troi mas fyna, mae gyda fi'n arall fan hyn. Hwn, dwi ddim wedi trial, mae'n newydd o mas o'r ffwrn. Os na, droi eich mas, just gweinwch yn y dish. Newch nhw mewn ramekins bach beth bynnag. Ie, mewn ffordd i guddiad y pechodau o'n iawn. Yn gwmws. Mae bywyd yn rhy fyr i fecso yn pethach man fel yna. Yn enwedig gyda teulu wrth gwrs. Bach o goffi cryf fyna, rhyw 25 Be roes ti mewn gynta? Just can o dde? Na ddodes i blawd. Blawd hunan godi, a wedyn bach o goffi, a wedyn jyst mater o gyfuno'r cyfan. Felly chi'n gallu gweld mae fe yn rhwydd iawn. Tafod pob digon i'n pwle mwyn y lai. Yn gwmws. A does dim gwahaniaeth, rhyw lawer o wahaniaeth, os oes bach o dwlpe yno fe, mae hwnna'n iawn. Mae'n debyg iawn, os ych chi'n gyfarwydd ac o ginio, i ryseit brownie. Eitha tebyg i ryseit brownie. Mae'n llifo fel hyn yn drwchus. Nawr te, gallwch chi i wneud 2 beth nawr, i goginio nhw'n syth, neu ddod nhw'n yr oergell. Os ych chi'n coginio nhw'n syth, fel wedes i, 12 munud, os nag i chi, 14 munud, oherwydd bod nhw'n nawr yn cael eu coginio o fod yn o'r. A dyma beth sy'n bwysig os chi am troi nhw mas. Menyn, a wneud strybedi, gorchuddio'r gwylod, a wneud strybedi yn dod i fyny fel yna. Os ych chi rili am wneud yn siŵr, dodwch hwnna yn yr oergell, fel bod e'n caledu, dewch mas yn fe, a wneud gwmws yr un peth to, fel bod heinen fwy trwchus o fendyn gyda chi. Bach wedyn o coco yn y gwylod, mae hwn yn rhoi heinen ychwanegol, fel rhyw fath o yswiriant, ond hefyd mae e'n rhoi fwy o flas siocled ar gwylod y ddish. A wedyn mewn â hwnna, beth falle ffindwch chi fe'n rhwyddach, gan bod e'n mor drwchus, i ddod i fe mewn i jwg bach fel hyn, dyma i'n defnyddio i gynne, yn gynta, mae'n arbed bach o fes. A wedyn, ac gan bod hwn agoriad fach, dod i fe mewn, a wedyn lan at tua 3/4 fel yna, a dyle hwnna fod yn berffaith. Odi, mae'n gyda mi fan hyn, Norton, dyle hwn fod tua 12 munud wedyn ni. Os ydych chi'n tynnu fe mas ar ôl 12 munud, ydy'r camera'n gallu gweld hwnna. Mae top dal, ys yw jelly bach, ti'n gwybod bod yn dal yna. A mae hwnna'n iawn ydi? Odi, a mae hwn, dim ond just gallu cyffwrdd y fi. Ar ôl cwpl o funudau, mae'n disgyn lawr fel yna. A beth sy'n eisiau gwneud wedyn, mae hwn wrth gwrs yn mynd i'r ffwrn am 12 munud. Nw'n i sychad bach. Wedi wneud mes. Ie, pe poeni am y llanast. Reit, o mae'n y lan. Na, i glirio fyny os dwi'n cael brathiad o'r
yr plat dros y top, drosto, a Hei, wedyn i godi fe na allan. ni. Dyna ni. Odi, dylefedd mas yn hwyrwydd. Yn enwedig os oes gyda chi tamed o goco fel yna, a wedyn bach o hifen dwbl. Os chi'n mynd i gael y chocolate, rhi ma'n cael yr hifen. Wel, ie, man y fe. A wedyn, jyst er mwyn creu lliw, ddod ni bach o fintus yn y top fel yna. A dyma, pwy sy'n mynd i dorri? Go on, te, gyda ti fynd i gael Chdi gyda'r hyder, chdi sydd y gwaith calad. A un o'r chi ddod draw, dych mlaen. Go on, ten. Dos di. Reit, oce. A os ydych chi wedi agor o Torri hwnna, mewn. falle. Beth i fod i wneud? Wel, just torri Jyst rhoi nhw mewn? Ie, ie. A gobeithio, oeddi we? O, mae e'n weddol. A weddol. Ond mae wedi bod yn sefyll am bach, do? Odi, mae wedi bod yn sefyll. A dyna'r broblem yn ymal iawn. Chi'n gweld ar rhaglenni teledu, maen nhw yn sefyll. Ie. Felly mae hwn nawr yn dwym. Take two. Take two.